Con acción o Cat Mario. ¿Se han preguntado qué pasaría si Mario Bros se convirtiera en una muela mutante que en resumen hace lo mismo pero más frustrante? Ese es el juego. No solo copia lo que está haciendo Mario Bros, sino que lo hace mal y de paso le causa pesadillas a Fernanfloo. El juego no hace nada bueno por sí mismo porque parece que patina sobre hielo con una muela mutante elefántica. Los controles, 0 de 10, son horribles, no me gustan. Patinas como si fueras un patinador olímpico en las Olimpiadas por el oro, pero sin quererlo. Y eso lo hace muy frustrante. Los enemigos son la cosa más plana y sin personalidad que he visto en mi vida. Me gustan. Les doy un 4 solamente porque son enemigos de papel. Están hechos así porque así es el juego. La meta no existe, es una copia de Mario, pero más frustrante. Gráficos, una basura inclusive para 2009 cuando fue creado. Jugabilidad, también es horrible. Es un juego troll en toda regla. Menos mal desaparecieron de YouTube. Total, ¡cero! No le recomendaría este juego ni a mi peor enemigo. Y mi peor enemigo soy yo. No lo jueguen. Si lo ven, cáiganlo a tiros. Nos vemos, chao. Los quiero.